بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Aijja cúkkurbar, 11 tarík, Soforor mac, 1438 nobowi hijri mazé Ma'hadul Imam Al Mujaddid Cékhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullár, yaáni háftawala dorosor mazé aijja onorar loiyóre arekbar dol óiyi. Toi aijja incáallah 4 lombor sual lóti cúru goijjúm. 4 lomboror sualor mujmal adde mufassal juwab. 4 lombor sual, tor ducmon honnúa? 4 lombor sualor mujmal juwab óilde, añár ducmon cóitan. Tóile 4 lombor mufassal juwab óilde, hok mosala loiyóre zikir goijjúm, hatta ke faida hásil óibolla buliyóre. 1 lombor mosala óilde, cóitanor maáni ze honó cize aziyot edde gumráit foóñsa de, híba zodi insán zati ók, yá oinno ciz ók, híanoré hoó za de cóitan. 2 lombor mosala óilde, Iblis hoó de híba ói cóitanor sinno, zibáye añárar baf Adem aláihis solátu wassalamoré dúka diyóre jonnotottú neelai félaiyé, aró Allah subhánahu wa taálar izzot loiyóre kosóm háiye, kosóm háiye de boni Adomor fuaindóre yó dúka diyóre gumráit félaibou buliyóre hoiyé, zendilla niki Kuran Córifor mazé aiccé. قال الله جل وعز: قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Suratus Sad. 3 lombor mosala óilde, Iblis cóitan keéngorí óiye? Allah subhánahu wa taálaye asolor mazé cóitan foida no goré. Iblis híte bála ebadotgár accíl de, jinnator bútottu hítar bálair zoriya Allah subhánahu wa taálaye asmanor uore fíristar fúañti hítar bálai edde ebadotor zoriya Allar héçe korib accíl. Mogor ze októt Allah subhánahu wa taálaye añárar baf Adem aláihis solátu wassalamoré foida gorí, sóida goríbolla buli amor goijjé, aró Allar nurani fírista ókkoloré yó. Toi Allar fírista ókkole Allar amor mani sóida goijjé, hé cóitan Iblis hásod edde, fokór edde Allar amororé no mane. Añárar baf Adem aláihis solátu wassalamoré sóida no goré. Híanolla buliyóre Allah subhánahu wa taálar héçe híbar ekkán cán accíl de hían hótom ói giyói. Híbar tokobbur edde hásodor zoriya Allah subhánahu wa taálar rahmotottú dur gorí féille. Híanor zoriya cóitanor rajim ói giyói. Zendilla niki Allah subhánahu wa taálaye fura wakiya Kuran Córifor mazé kissá zikir goijjé. قال الله جل وعز: إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. Yaáni Allah subhánahu wa taálaye ze októr mazé, yaáni añárar baf Adem aláihis solátu wassalamoré foida gorí banai baade, ze októr mazé Allaye fírista edde cóitanoré híbaré sóidat, yaáni tacríf amor goijjé sóida goríbolla, Allah subhánahu wa taálar fírista ókkole bekkúne híbaré sóida goijjé Allar amor maniyóre. Mogor cóitane montek folsafa ektiyar goríyore íte hoódde ki, añáre foida goijjé de oinottú, Ademoré foida goijjé de meçittú, aññí keéngorí íbar monttu norom óiyore íbaré sóida goijjum hoói, toi íba, yaáni sóida nogoríyore, híbar dilor bútore hásod edde tokobbur accíl de yían zahér óiye, yar baade Allah subhánahu wa taálar rahmotottú dur gorí féiller ar, tóile íba ki na hoó cóitan boni giyé goi kiyamot foijjontolla buliyóre.